Ndai na yu, matsa chyu matsa. Ngai di mana ye mahkru Facebook wa lang na yu ku pyaw si, yu mahkru si nga yang, ga, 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 ga. She e, n chye. အသင်းတော်တစ်ဖွဲ့ ငါးဖွဲ့ ပြုပြင်ပြီးပြီ။ Hpa ngai shu, hpa ngai shu. Na du hkra hkra yup taw nga gaw hpa rai wa ta? Shana gaw n yup, shani she yup ye. Ndai sumla hkrung gadun hpe yu shangut mayu ai rai yang, Facebook page rai nga ai Hosanna MLA Ministry kaw lai jaw tawn da ya rit, dai kaw mara da ya na rai nga ai. Nang ndai sumla hkrung gadun hpe ra ai rai yang, like, share galaw ai hku nna, karum ya rit, grai chyeju kaba sai.